хакас чонның кӧг тиріглерінің кӧзіде піди чон алнына сығарылбинча. Аннаңар «Чылтыс» кӧзідіг залында чыылысхан улусха чапсыҷаң ниме кӧп полған. Мында 30-ха чағын чатхан. Олар аймах-пасха кӧрімніглер. Оларны музыкант, кӧг тиріглерінің узы Сергей Чарков иткен. Чадығаннарның аймағын кӧріп, хайхапчазың. Чонның узы чуртас чіли алғыпча, тиліпче. Пӱӱнгі кӱнде Сергей Чарковтың иткен инструменттерінең пістің саблығ артистерібіс ойнапчалар. Пу кӧзідігні чон алнына сығарарға аны кӱстеп алған «Чылтыс» кӧзідіг залында тоғынчатхан искусствовед Ирина Кидиякова. Позы даа Ирина Кононовна чадығаннаң танызып, кӧп тоғыс апарған. Пу выставканы тимнеп, прай кӧп чонның, Азия чонның, тігі Китай, Япония, тігі орыс чонның, даже древний, тігі пурунғы Греция, гректер чонның прай ол тігі музыка инструменттер, пістің инструментке тӧӧй, прай тігі піліп алғам. Ирина Кононовна кӧрігҷілерге чатханның тархынынаңар чарыда чоохтап пирген. Хайдағ полған, хайди алысхан. Сергей Трофимович чайаан чатханнар кӧг тиріглері ле нимес, олар искусство тоғыстары. Ағаа киречі полчалар палых, киме, хоостығ, мӱӱстіг иділген чатханнар. Мында нинҷе-нинҷе хылығ инструменттер. Кӧбізі оларның пістің чонның хоостарынаң чазалығ. Иділгеннер олар хузух, сыбы, тіт ағастарынаң. Ӱннер ідӧк пасха. Кӧрігҷілерге чарадылча оларнаң ойнап кӧрерге. Мының алнында чиит туста кӧп чӧргем алай пір экспедиция оңдайынаң, пасхам кізілерді, кем тахпахчы, кем чатханнаң ойнапча, кӧбізін кӧргем, кӧргем оларның чатханы нимедең иділ турам, нимедең, и андағ нимені кӧр салғам, аймах пасха нимедең иділ. Мында кӧбізі нимелер, вот именно чондаң алғам, вот сынап чем ниме ол идеязын. Хайди таныхтапча ус кізі, сағыс пар чадығанның узунын хызырарға, че ӱнін артыс саларға. Гастрольларға чӧрзе, узун чатханны хап чӧрерге аар. Аннаңар ізенерге кирек, аның кӧрімі мынаң мындар алызар. Таныхтирға кирек, Сергей Чарковтың пастағы полысчызы полча хызы Юлия. Олар ікӧлең чатханның ӱнін, пістің чонның тахпахтарын, ырларын Японияда, Америкада, Голландияда, Польшада кӧрігҷілерге читіргеннер. Пу даа кӧзідігде олар устарын кӧзіткеннер. Кӧрігҷілер тізең, оларны ізіг ая сабыстарынаң алғыстааннар. Чапсых кӧзідіг пір ай иртер.